Ziqc loz, bun mbuo yietc zungv jiez sin oc. Mangc gaax mbuo nyei hmien, dauh dauh buatc siqv deix nyei ih hnoi aac. Buatc dauh buatc wuov mokv deix nyei oc ih hnoi aac. Bun cing gorngv ndorm a'hnoi wuov laangh deix nyei. Mienh muoz mbuo nyanc ga'naaiv wuov mv nangc camv haaix nyungc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Bun mbuo baaux dauh diuh nzung oc, Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex. Aamen nyei fai mienh muoz-doic aac? Mbuo maaih borqv jienv nduov wuov, mbuo oix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv oc. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie. Haa^le^lu^yaa, baaux mbuo nyei muoz. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn. Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Borqv yie ceng. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh Ziouv longc yie hnamv mienh. Dauh dauh oix zuqc ceng naaiv jaaix jiex nyei mbuox dongh Ziouv Yesu. Yesu siev ninh ganh nyei maengc. Yesu siev ninh ganh nyei maengc, daaih nzuonx nziaauc lungh ndiev maanc mienh. Weic naaiv ziangh bun mbuo duqv njoux, Njoux Ziouv Yesu. Hnangv naaiv hnamv mienh. Cuotv liuz naaiv oc. Cuotv liuz naaiv Ziouv Yesu, maiv maaih mienh haih nzauh ninh zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnamv, ganh laengz daaih diev yie mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih, yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei Nduqc Dauh Dorn, haih jiex daaih yiem naaiv baamh gen. Yie zien a'hneiv haih weic Ziouv jiex daaih. Ih hnoi yie oix ceng Yesu. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh haih zoux Njoux Ziouv. Baamh mienh yiem baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh ziex ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv, bun baamh mienh mangc duqv guangc jauv, cingx daaih kungx Ziouv Yesu, Njoux Ziouv Yesu. Njoux Ziouv Yesu, mbuo a'hneiv ceng Ziouv oc. Bun mbuo souv jienv baaux diuh nzung oc. Diuh nzung yiem 140 Tin-Hungh, bun mbuo nduov wuov Bun 260 ndaangc oc. Tov zuiz nduov, mv diuh nzung bun yie hmuangx ndorm duqv mangc naaiv, bun yie jangx taux mbuo maaih qangx buangh zuqc kouv, maaih qangx aqc oc, mbuo nyei maengc yiem baengc fai ni, maaih dorngx mun fai ni oc, hnangv mbuo hiuv mienh muoz-doic maaih deix yiem ndie-sai biauv aqv. Mv baac mv diuh nzung bun mbuo maaih lamh hnamv mbuox mbuo oc, nduov wuov Tin-Hungh, nduov wuov caux mbuo dongh yiem nyei oc, ninh mbuo maaih dorngx bangc duqv kaux nyei nyungc oc, bun mbuo maaih lamh hnamv nyungc, bun mbuo baac juangc jienv baaux mv diuh nzung. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang. Bun mbuo baaux nzunc nor, weic haaix diuc, weic haaix diuc tuix bou meih nyei hnyouv nzauh fai? Hnangv duqv maaih torngv jienv bun baav hnoi-hnoi, bun hnyouv Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv meih. Ninh laengz jiex nyei waac ninh maiv la'kuqv. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang, maiv zuqc gamh nziex, maiv dungx bun hnyouv mauv, mv baac bun hnyouv Tin-Hungh oix tengx meih taux norm ziangh hoc. Hmuangx liuz maaih laauh ziouc aengx taux njang haaix. Haaix zanc haiz hnyouv mun, haaix zanc haiz hnyouv mun, Ziouv bieqc hnyouv meih, zorc meih nyei sic daaih an Ziouv nyei guoqv. Meih ziouc maiv nzauh meih, fungx nzengc bun Ziouv. Tin-Hungh gengh hnamv meih, yaac maiv gamh meih. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang, maiv zuqc gamh nziex, maiv dungx bun hnyouv mauv, mv baac bun hnyouv Tin-Hungh oix tengx meih taux norm ziangh hoc. Hmuangx liuz maaih laauh ziouc aengx taux njang haaix. Mbuo zuqc zuov njiec duqv mbuo tov fongc horc guanh oc, cuotv daaih mbenc hnyouv bun mbuo fongc horc nyungc. Ceng gorngv mbuo yie daux gaux fongc horc nor, yie tov doqc i yiemc Ging-Sou oc. Yiem naaiv Matv^taai Sou 6 zaang 19 yiemc oc. Mingh wuov douc ninh gorngv, yiem hoc dauh ninh gorngv, oix zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux jiex nzingx nyei, gaeng yaac haih ngaatc waaic nzengc. Janx-zaqc yaac haih betv bieqc mingh nimc. Oix zuqc weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc maiv haih jiex sioux jiex nzingx, gaeng yaac maiv haih ngaatc waaic, janx-zaqc yaac maiv haih betv bieqc mingh nimc. Meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv ziouc haaix zanc yaac jangx jienv wuov aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo daux gaux. O yie mbuo lungh zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, lungh ndau nyei Ziouv, zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi bun yie mbuo duqv maaih qangx daaih gapv zunv baaix ceng buoqc zaangc meih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, bun yie mbuo haih zoux duqv gong, lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, dongh yie mbuo dingh gong nyei mienh, hungh jaa yaac bun yie mbuo maaih yie mbuo nyei buonc. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Ziouv Yesu Tin-Hungh aac, yie mbuo jangx taux mv deix Ging-Sou nyei waac, meih Ziouv Yesu ganh gorngv weic bun yie mbuo jangx taux yie mbuo naaiv baamh gen nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, maaih ziangh hoc yie mbuo kungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv ndau wuov yiem naaiv baamh gen hnangv, maiv zeiz siou yiem tin-dorngh guoqv. Zaangc Diex Ziouv Yesu Tin-Hungh aac, maaih ziangh hoc yie mbuo haaix zanc yaac jangx jienv naaiv baamh gen hnangv, yie mbuo maiv jangx gu'nguaaic nyei sic. Ziouv orn hnyouv yie mbuo. Ndau wuov Ziouv gorngv, yie mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix, yie mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov. Zaangc Diex Ziouv Yesu Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, tengx yie mbuo jiu-baang doic dauh dauh bun yie mbuo jangx jienv gorngv, yie mbuo yiem naaiv baamh gen se dangh baav hnangv. Ziouv Tin-Hungh aac, ndau wuov yie mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv ndongc haaix camv yiem naaiv baamh gen, yie mbuo yaac za'gengh maiv haih dorh duqv mingh taux setv mueiz. Ziouv Tin-Hungh aac, liemh yietc sen nyaanh yie mbuo zungv maiv haih dorh duqv mingh. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo fingv jiez daaih, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo horpc zuqc siou yie mbuo jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh guoqv. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx orn hnyouv yie mbuo, tengx yie mbuo maaih hnyouv qaqv zoux naaiv deix kuv sic, weic bun yie mbuo haih maaih zinh nyaanh weic Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx gong gormx naaiv lungh ndiev, bun yie mbuo Iu-Mienh yiem ziex norm guoqv haih duqv haiz kuv fienx. Laengz zingh oc. Ih zanc yie mbuo daux gaux fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Longx haic yie Ging-Sou hnangv nor, yiem Ging-Sou nor, bun mbuo jangx taux wuov Tin-Hungh nyei en, longc jienv nyei dorngx nyei haaix. Tin-Hungh dongh goux yie mbuo dauh Ziouv, Ziouv nyei en maaih haaix dingc laaih. Yie maiv ga'naaiv qiemx zuqc yietc zungv jiez sin oc. Baaux nqa'haav laai diuh Tin-Hungh goux yie, the King of my Shepherd oc. Mv zuqc mbuo baaux 2, 3, 7, 10. Ninh nyei Ziouv. Ninh nyei Ziouv ken yie mbuo, dorh yie yangh, tengx yie zoux. Yie kouv haic, yie maux haic, yie nzengc jaax. Jiex domh nzauh, jiex domh waanc, dorh yie mingh lorz guaix jaax, tengx yie mbuo. Ninh nyei Ziouv dorh nzuonx biauv. Yie nyei maengc kouv haic oc. Yie nyei maengc kouv haic, ninh nyei Ziouv tov yiem faanv, dongh yie nyei maengc oix lamh nzengc. Muangx yie hnyouv, haiz yie hnyouv, nzauh heix ndorpc, ken jienv yie, ken yie mbuo. Ninh nyei Ziouv dorh nzuonx biauv. Ziouv Giduc song buoz cuotv daaih. Ziouv Giduc song buoz cuotv daaih tengx yie. Ziouv Giduc song buoz cuotv daaih. Ziouv Giduc song buoz cuotv daaih tengx yie. Yie dingh laaih weic maiv gunv, maiv duqv njoux hungh jienv mingh daaih, mv baac Ziouv song buoz cuotv daaih tengx yie. Zueiz jiez duqv, you may be seated. Good morning. Mike. Hello. Good morning. I think I'm loud enough. Hello. Good morning. I just want to give everybody a quick reminder, there are English service downstairs, and so my brother David is going to be sharing a message this morning. So you guys, in case you guys want to join the English service, there are English service downstairs. Baengh orn ndorm oc. Ih ndorm se laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx da'nqaang duqv taux ninh biauv daaih juangc jienv mangc Ging-Sou. Ih ndorm nor se yie zoux ganh nyungc deix dien oc. Nzunc nzunc yie naaiv se yie zuqc nongc i nyungc waac, nongc Janx caux Mienh waac zorpc jienv nor, mbienc nyei bun yie tengx yie nyei oc. Liuz mv baac gorx mbienc hnangv haaix zanc yie dorngc Mienh waac, yie tiuv nongc Janx waac naaiv haih tengx yie haih hnamv da'nqaang daaih regroup liuz da'nqaang daaih gorngv Mienh waac nor, tengx duqv nyei. Mv baac ih ndorm yie hnamv gorx yie gorngv hnangv nor, yie seix yietc zungv Mienh waac nzengc mangc gaax. Gorngv mv benx nor, tov mbuo guangc zuiz oc. Liuz mbuo haih njaaux yie nyei, yie se benx yietc dauh lunx nyei, haih hoqc haih njaaux nyei, gorngv hnyungv horpc nor mbuo haih da'nqaang daaih njaaux yie duqv nyei oc. Mv benx hnyungv liuz, yie aengx maaih nyungc yie mv duqv mborqv wuov fangx bun mbuo mangc nor, mbuo mv duqv mangc nor, mbuo zuqc muangx yie hnangv. Ndongc naaic hnangv oc. Liuz, ih ndorm nyei Ging-Sou se hnangv nor oc. Yie mbuo yiem ga'ndiev wuov, yiem jiex daaih buo norm อาทิตย์ naaiv jiex daaih naaiv, yie mbuo duqv mangc taux Loz-Ging-Sou yiem wuov Haa^mbaa^kukc wuov oc. Yiem wuov Haa^mbaa^kukc yiemc Ging-Sou naaic, naaic nangv nyei Ging-Sou maaih buo yiemc hnangv. Yaac maaih eix leiz camv gorx bun mbuo ih hnoi nyei mienh oc. Buo yiemc Ging-Sou aqv, yietc norm อาทิตย์ yie mangc da'yietv yiemc, da'nyeic อาทิตย์ mangc da'nyeic yiemc, nqa'haav norm อาทิตย์ naaiv yie mbuo mangc da'faam yiemc, mangc dorng aqv. Liuz ih ndorm naaiv se yie dorh duqv deix buo yiemc daaih, nzutv daaih benx yietc norm doz daaih naaiv bun mbuo muangx yietc zungv juangc jienv muangx oc. Liuz se ndaauv nyei mv baac mbuo mv duqv mangc, mv zeiz gorngv maaih yietc norm, yietc yiemc Ging-Sou mbuo mangc hnangv. Weic zuqc naaiv se benx buo yiemc, benx wuov hnangv janx gorngv overview, mbuo mangc taux naaic liuz, liuz yaac bun mbuo haih hnangv nor haih nungc duqv yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor njaaux taux ndaangc yie jiez gorn, yie gorngv deix dien Haa^mbaa^kukc nyei eix leiz bun mbuo muangx oc. Haa^mbaa^kukc nyei mbuox naaic se benx Yiutai nyei mbuox oc. Ninh eix leiz se naaiv, faan daaih nor ninh mbuox gorngv, janx gorngv nor gorngv one who wrestle or one who embrace. Mbuo mienh hnamv nor gorngv se yietc dauh mienh borngz cuotv fai maaih i norm mbuox naaic benx maaih i norm eix leiz nyei. Yietc dauh yietv eix leiz gorngv yietc dauh mienh borngz nyei sic fai da'nyeic norm eix leiz se gorngv ninh zipv duqv nyei, ninh haih zipv duqv nyei. Zanc norm mbuox naaiv gengh maaih mueiz haic bun dauh mienh Haa^mbaa^kukc. Hnangv mbuo duqv maaih qangx da'nqaang mingh mangc ninh Ging-Sou, mangc ninh waac naaic, mbuo gengh zieqv duqv gorngv ninh gengh buangh zuqc deix i nyungc yiem naaiv. Da'yietv caux da'nyeic zaang aqv, ninh nyei waac se ninh se maaih camv nyungc ninh borngz caux Tin-Hungh, ninh maaih camv nyungc ninh mv bieqc hnyouv ninh oix caux Tin-Hungh gorngv, caux Tin-Hungh jiu tong. Liuz nqa'haav da'faam yiemc mbuo duqv mangc taux wuov nor, ninh se haaix nyungc yiem ninh maengc mv tiuv, ninh nyei naaic nyei waac yaac mv duqv dau benx, ninh yaac mv bieqc hnyouv taux naaic. Mv baac taux da'faam aqv, ninh bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh laengz zipv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv hnyouv yaac baac ninh laengz zipv duqv. Mbuo mienh dauh dauh mienh hnangv nor maaih deix norm qangx nyei. Mbuo buangh zuqc ziex nyungc la'nyauv, mbuo buangh ziex nyungc mbuo haih maaih waac naaic bun mbuo Tin-Hungh. Gauh camv nor, Ging-Sou gorngv benx la'ngopv nyei waac, ninh dorh naaic daaih la'ngopv bun Tin-Hungh oc. Liuz mv baac Tin-Hungh haih dau ninh buatc liuz ninh haih nqa'haav haih zipv Tin-Hungh waac nyei. Liuz yiem naaiv Ging-Sou mbuo mangc taux Haa^mbaa^kukc nyei maengc naaiv, yiem mbuo gorngv mbuo nziex mangc mv buatc camv weic zuqc Ging-Sou mv gorngv taux ninh maengc camv. Mbuo mv hiuv duqv ninh domh mienh dongh haaix dauh, mbuo mv hiuv duqv ninh yiem haaix ndau daaih oc. Mbuo haih doqc mv yiemc Ging-Sou liuz mbuo haih zorqv daaih mangc ndo, mbuo corng mangc ndo, mbuo mangc daaih nor, mbuo zorqv ninh mv yiemc Ging-Sou nor mangc daaih nor, mbuo haih borqv daaih gorngv hiuv duqv gorngv ninh yiem haaix norm qangx, ninh yiem wuov dongh wuov Mbaa^mbi^lon Deic-Bung, benx qaqv nyei deic-bung, benx henv nyei deic-bung. Liuz Yudaa se benx wuov yietc norm deic-bung mv gaengh ndortv, ninh mv gaengh zuqc mborqv ndortv, weic zuqc naaiv ninh douc waac se ninh douc taux yiem norm qangx naaic, dongh yiem Yudaa deic-bung mv gaengh ndortv, mv baac yiem nqa'haav laai nor mv lauh ndortv aqv. Oc, hnangv nor, mbuo buatc mbuo doqc naaiv nor mbuo buatc duqv haih mangc duqv buatc hnangv nor. Ninh nyei waac ganh nyungc gorngv, oc, hnangv dauh dauh douz mienh, Ging-Sou yiem naaiv douz mienh nyei waac mbuo mangc naaic, hnangv Jeremy mbuo buatc Jeremiah wuov nor ninh nyei maaih waac naaic, ninh dorh Tin-Hungh nyei waac mingh bun baeqc fingx mienh, bun mienh caux mienh gorngv waac. O^mbaa^ndaa yaac fih hnangv nyei dorh waac mingh caux mienh gorngv, oc, caux camv dauh nyei douc waac mienh naaic hnangv nor. Mv baac Nehemiah naaic ninh ganh nyungc, ninh mv duqv mingh caux mienh gorngv oc. Ninh nyei gauh camv naaic ninh nyei mv yiemc Ging-Sou naaiv, ninh caux Tin-Hungh gorngv waac. Gauh camv naaic cuotv naaiv daaih liuz ndorm mbuo mangc taux naaic. Hnangv nor bun mbuo zieqv duqv deix dien naaiv ninh nyei wuov background, ninh nyei wuov gorn baengx hnangv nor liuz, ndaangc mbuo da'nqaang mbuo daaih mangc ninh Ging-Sou oc. Ndaangc mbuo mangc aqv, yie tov mbuo koi hnyouv mbuo Tin-Hungh mbuo daux gaux dangh oc. O yie lungh zaangc Diex, yie laengz zingh haic meih ih ndorm meih gengh dorh duqv yie da'nqaang nzuonx taux meih biauv daaih, gapv jienv naaiv muangx meih waac. Yie hiuv duqv gorngv yie se benx yietc dauh mienh, mv hiuv duqv ndongc haaix camv, mv baac cong-mengh meih yaac gorngv yiem meih daaih, hiuv nyei jauv yaac yiem meih daaih. Meih yaac gorngv yiem meih waac gorngv se mbuo nyei waac gorngv cuotv naaic, meih haih dorh duqv mbuo dorh cuotv nyei. Hnangv nor ih ndorm yie tov meih nungc nyei waac dorh mingh an yie mbuo nyei gorx-youz nyei hnyouv yiem naaiv. Haaix nyungc yie gorngv horpc, yie tov meih guangc nyei zuiz, yie tov meih koi ninh mbuo hnyouv, zipv meih nyei waac, tov meih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv ih ndorm, duqv caux ninh mbuo yiem naaiv. Liuz ninh mbuo duqv cuotv naaiv leiz-baaix ndorm, ih ndorm ninh mbuo zoux baac leiz-baaix gorngv ninh mbuo duqv cuotv naaiv nor, ninh hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv zeiz daaih muangx mv dauh lov gorngv waac, mv baac duqv daaih caux meih Ziouv taan deix meih waac bun ninh duqv haiz. Liuz ninh mbuo haih duqv gorngv, yie ih ndorm aqv, gengh duqv buangh Ziouv hmien taux hmien, ninh yaac duqv douc waac bun yie duqv haiz, yie duqv hiuv, yie duqv buangv hnyouv yiem meih. Nor yie mbuo laengz zingh meih oc Ziouv, ih ndorm meih dorh yie mbuo. Laengz zingh meih Singx Lingh dorh yie mbuo. Ih zanc yie koi leiz-baaix yie hnangv nor gorngv liuz yie tov meih dorh yie mbuo. Laengz zingh Ziouv, yie daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yietc nyungc, mbuo dauh dauh mienh yietc nyungc buangh zuqc la'nyauv nyei jauv camv jiex naaic, dongh wuov janx gorngv customer service nor wuov oc. Meih mbuo haiz customer service naaic hnangv jaax wuov, maaic ga'naaiv, mv zeiz maaic ga'naaiv fai wuov, yie mangc liuz la'kuqv nyei, zanc nervous waac hnamv la'kuqv nzengc, mv baac gauh camv nor, hnangv meih mbuo buangh zuqc naaiv naaiv, nziex meih mbuo zoux hnangv mienh la'ngopv gauh camv naaiv taux wuov Comcast fai AT&T fai hnyungv fai hnangv meih maaiz ga'naaiv zuqc fai zoux hnyungv nor zoux dorngc pay bill mv dorngc nor, meih call daaih caux deix mienh gorngv waac, tengx dauh wuov ziex gorngv waac nor, call nda'haaix ziex nzunc yaac mv haiz duqv zien mienh. Deix dauh dauh mienh complain da'yietv nyungc nor complain naaic se tov mbu'ziex nzunc mv duqv mienh, haiz zatv lekv zatv lekv hnangv, zoux ziex mong daaih zatv mingh zatv daaih zoux gau nqopv yaac mv duqv yietc dauh mienh duqv gorngv waac, mv duqv buangh hmien doic hmien gorngv waac. Da'nyeic nyungc aqv, oix zuqc call ziex nzunc nyei, cingx daaih haih noic duqv mbuo nyei sic sung. Da'faam nyungc mienh complain taux naaiv nor gorngv taux nor gorngv se, yie fungx email mingh nor yaac mv dau da'nqaang. Mienh dauh dauh fungx email naaic, ih jaax hnoi mienh hnamv naaic, nor yie mangc survey nor gorngv 44% naaic se gorngv 100 dauh mienh, 44 dauh mienh nor fungx naaiv nor, funx jienv gorngv 4 mong horpc zuqc maaih mienh dau da'nqaang aqv. Mv baac mbuo caux nyungc za'eix mienh fungx email naaic, yietc gorn naaic zungv ziex อาทิตย์ nyei cingx daaih dau mbuo da'nqaang fai taux deix jauv oc. Liuz yie doqc naaiv liuz bun yie hnamv taux hnangv mbuo caux mbuo Tin-Hungh naaic beiv taux naaiv naaiv fih hnangv deix dien nyei oc. Maaih deix baav ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc fai liuz mbuo haiz la'nyauv, haiz mv zeiz gorngv la'nyauv liuz mbuo qiemx zuqc mbuo Tin-Hungh. Mbuo dorh mingh yiem daux gaux fai mbuo dorh mingh caux mbuo Tin-Hungh jiu tong, mbuo dorh mingh caux ninh gorngv. Hnangv beiv jangx deix buo nyungc yie gorngv nor, da'yietv nyungc aqv, mbuo mv haih duqv taux mienh buangh hmien caux gorngv. Janx yie fiev naaiv gorngv, I can't talk to real person. Nzunc baav mbuo daux gaux nor mbuo haiz hnangv nor nyei fai? Daux gaux nda'haaix lauh yaac haiz hnangv jaax, Ziouv aah, meih muangx yie nyei, yie haiz hnangv jaax yie ganh gorngv hnangv, mv baac mv haiz haaix dauh dau yie da'nqaang, meih yiem naaic nyei fai? Da'yietv nyungc mbuo nyei hnangv nor, mbuo gengh mv duqv buangh taux hmien. Da'nyeic nyungc aqv se, yie daux gaux ziex nzunc mv haiz meih dau. Zeiz nyei aqv. Mbuo nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei jauv naaic, mbuo daux gaux naaic gorngv yietc nzunc fai i nzunc. Maaih ziex dauh mienh gengh, yie hiuv duqv mbuo gox mv baan naaiv nziex mbuo jangx zuqc mbuo guaax fun fai mbuo nyei fu'jueiv dongh bungx ndortv mv oix daaih jiu-baang fai mv oix daaih zoux leiz-baaix fai guangc Tin-Hungh nyei. Meih mbuo mv zeiz gorngv daux gaux yietc nzunc fai i nzunc mbuo la'kuqv nyei. Meih mbuo nungc ziex hnyangx ziex nzunc daux gaux camv hnyangx aqv, mv baac mv haiz Tin-Hungh dau, mv haiz Tin-Hungh tengx mbuo buangh mv deix, dau taux mbuo mv deix daux gaux waac oc. Liuz nzunc baav mbuo yietc hnangv da'faam kang nor gorngv wuov, mbuo fungx email mingh liuz, ninh yaac mv dau da'nqaang wuov oc, haiz mv taux mbuo nyei ziangh hoc haiz, haiz zoux bun mbuo ga'qiex beqv nyei, mbuo zoux daaih liuz mbuo fungx mingh mv baac mv haiz ninh dau da'nqaang zoux aqc bun mbuo oc. Liuz bun mbuo haiz gorngv hnangv janx gorngv naaiv 4 mong naaic, meih oix mienh dau da'nqaang aqv. Meih mbuo funx gaax nzunc baav mbuo daux gaux ziex hnoi, maaih deix baav zungv ziex hnyangx mv haih daux gaux, mv haih Tin-Hungh dau da'nqaang. Meih mbuo nyei hnamv hnangv haaix nor? Meih mbuo oix bungx ndortv naaiv fai oix bungx guangc, mv oix gan Tin-Hungh, mv oix sienx naaiv fai weic zuqc ninh mv dau mbuo fai? Yiem naaiv, yiem za'eix, yiem mv deix buo kang naaiv mbuo mangc naaiv, yiem za'eix nyei jauv nor, Tin-Hungh nyei zipv kaeqv nyei mienh wuov, customer service nyei zipv kaeqv nyei mienh wuov naaic, mangc daaih ninh mv zoux mv horpc mv buangv nyei oc, mv buangv taux mbuo gorngv mbuo mangc mv deix buo nyungc hnangv nor nor. Mv baac yiem ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou mbuo mangc nor, mbuo bieqc hnyouv taux Haa^mbaa^gukc nyei waac naaiv. Haa^mbaa^gukc ninh bieqc hnyouv taux mv deix buo nyungc jauv jangx mbuo gorngv naaiv. Da'yietv nyungc ninh dorh ninh nyei waac mingh bun Tin-Hungh. Ninh nyei la'ngopv waac hnangv mbuo doqc wuov, ho dauh gorngv naaiv benx la'ngopv waac yiem da'yietv yiemc wuov. Liuz nqa'haav Tin-Hungh dau ninh. taux ninh la'ngopv fai ninh tov nyei jauv, Tin-Hungh dau da'nqaang bun ninh nor, ninh mangc daaih, Aav, Ziouv aac, yie daux gaux tov meih mv baac meih dau nyei waac naaic mv zeiz yie oix meih dau wuov, mv zeiz fih hnangv yie oix wuov. Meih dau naaic zoux daaih hnangv jaax horpc zuqc yie tov gauh nongx naaiv, mv baac meih zoux daaih naaic mangc daaih zungv liemh mv tengx yaac yie mbuo. Ninh nyei hnamv naaiv hnangv nor oc. Liuz ninh hnamv hnangv nor mv baac Haa^mbaa^kukc se benx yietc dauh mienh, ninh hiuv duqv gorngv zuov Tin-Hungh. Hnangv mbuo doqc, hnangv yie oix orn meih mbuo hnyouv, mbuo maaih qangx da'nqaang mingh doqc yiemc Ging-Sou. Da'yietv yiemc ninh se benx dorn deix waac mingh la'ngopv gorngv taux naaic Tin-Hungh. Da'nyeic yiemc aqv, jiez gorn wuov ninh gorngv se, Ziouv aac, yie gorngv liuz, ih zanc yie zuov jienv muangx meih. Ninh hiuv duqv gorngv ninh dorh la'ngopv waac bun Tin-Hungh, mv baac ninh zuqc zuov. Tin-Hungh dau mv horpc, mv baac ninh zuov jienv mangc gaax Tin-Hungh zoux haaix nyungc cuotv. Tin-Hungh dau daaih mv buangv ninh hnyouv, mv baac ninh zuqc zuov jienv mangc gaax Tin-Hungh gengh zoux hnangv nor fai zoux cuotv daaih hnangv nor oc. Hnangv nor ih ndorm mbuo jiez gorn mangc daaih hnangv nor yiem naaiv mingh. Liuz Ging-Sou doqc se yiem naaiv Haa^mbaa^kukc da'yietv zaang da'nyeic yiemc wuov oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo benx overview, mbuo mv mangc muonc yietc zungv. Yie zorqv deix zorqv deix daaih mangc borqv ga'haav, nqa'haav deix buo titv yie zorqv gorngv muonc nzengc nyei, mv baac ih ndorm se benx overview bun yietc zungv zieqv duqv deix liuz, aengx oix orn meih mbuo da'nqaang mingh mangc gauh camv deix naaiv Ging-Sou oc. Weic zuqc leiz-baaix hnoi naaiv benx mbuo duqv yietc mong i hmong caux doic muangx deix doz hnangv, mv baac zien naaic mbuo oix hlo yiem lingh wuonh yiem Tin-Hungh nor, mbuo ganh zuqc longc qangx yiem mbuo ganh caux Tin-Hungh jiu tong, mangc ninh waac, muangx ninh njaaux mbuo hnangv nor oc. Yiem Haa^mbaa^kukc da'yietv zaang da'nyeic yiemc, ninh hnangv nor gorngv, Ziouv aac, yie oix zuqc heuc jienv tov meih ndongc haaix lauh meih cingx muangx. Ninh hnangv nor gorngv oc, yie zuqc heuc meih ndongc haaix lauh meih cingx muangx yie. Ih zanc mv deix waac ninh hnangv nor gorngv naaiv, mbuo mangc muonc, naaiv se benx ninh nyiemv jienv tov, ninh tov Tin-Hungh oc, gengh benx ninh qiemx zuqc nyei qangx weic zuqc norm ziangh hoc naaiv ninh benx hnangv janx gorngv benx la'ngopv, mv baac ninh buangh zuqc nor deic-bung naaic buangh zuqc kouv nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh fungx ziex dauh mienh, douc waac mienh bieqc norm Yiutai wuov, Yudaa deic-bung mingh mbuox ninh gorngv, meih mbuo zuqc goiv hnyouv, meih mbuo zuqc yienc mbuo nyei tiuv, mbuo jauv, mbuo zuqc goiv hnyouv, mbuo mv tiuv nor, maaih norm hnoi Tin-Hungh daaih dingc mbuo zuiz aqv. Maaih ziex dauh daaih gorngv ziex nzunc mbuox ninh mbuo. Ziex dauh douc waac mienh daaih gorngv, mv baac ninh mbuo maiv muangx, ninh mbuo se yiem ninh mbuo nyei zoux, ninh mbuo mv guaan, ninh mbuo mv haaix nyungc yaac baac, ninh mbuo se binc yiem ninh mbuo nyei maengc aqv. Ninh mbuo daaih zoux ninh mbuo nyei, ninh mbuo mv goiv hnyouv. Liuz Haa^mbaa^kukc daaih buatc hnangv nor, ninh buatc mienh waaic mienh yaac buatc duqv nongx nyei, mienh nongx mienh yaac daaih mv haaix nongx oc. Norm qangx naaic haaix dauh yaac daaih buatc waaic nzengc. Ninh nyei hnangv nor ninh gorngv, yie zuqc daux gaux tov meih haaix lauh, meih se daaih muangx yie nor oc. Hnangv ganh norm janx waac faan cuotv nor wuov, yiem mv yiemc Ging-Sou nor gorngv, Lord, how long must I ask for help and you ignore me? Janx waac nor hnangv nor gorngv nor gaax, haiz mbuo caux mbuo mienh waac faan haiz ganh nyungc deix dien nyei. Janx waac nor gorngv, Ziouv aac, yie tov meih ndongc haaix lauh aac? Mbu'ziex nzunc yie tov meih, hnangv jaax meih mv muangx yie, hnangv jaax meih mv haiz yie nor, ignore naaic joux waac hnangv jaax meih gengh mv muangx yie nor wuov oc. Ninh nyei waac naaiv hnamv daaih nor ninh gorngv naaiv, mangc daaih meih zungv mv nzauh taux yie mbuo fai meih mv care taux yie mbuo. Ninh nyei hnamv nor hnangv nor, weic zuqc hnangv meih hnamv fai meih care taux yie mbuo nor, meih zoux haaix nyungc bungx bun yietc zungv waaic nyei sic hiaangx jienv faaux hnangv. Mv maaih hnyouv, mv buatc yiem yie qangx naaiv yaac mv buatc maaih yietc nyungc goiv yienc, mv maaih yietc dauh mienh oix tiuv. Zoux haaix nyungc meih hnangv nor, buatc jienv naaiv meih mv zoux yietc nyungc haaix nyungc, meih haiz yie daux gaux nyei fai nor? Liuz njiec mingh da'faam yiemc ninh gorngv, ninh gorngv, meih weic haih duqv bun yie buatc nyei daaih orqv sic, yie mangc buatc kouv nyei jauv, yie mangc buatc kouv nyei jauv nor. Liuz ninh janx waac ga'jaa gorngv, God, why don't you fix it? Ninh gorngv, yie buatc taux naaiv deix jauv liuz mv baac zoux haaix nyungc meih maiv zorc taux naaiv? Meih bun yie buatc nzengc deix yietc zungv, mv baac zoux haaix nyungc meih yaac mv zorc nor oc. Liuz ninh nyei waac naaic mbuo mangc naaic ninh naaic, mbuo corng mangc naaic gorngv ih zanc naaiv se benx janx gorngv la'ngopv nor, mv baac zien naaiv ninh se benx tov, nyiemv jienv tov Tin-Hungh bieqc daaih tengx ninh mbuo deic-bung, tengx deix jauv. Ninh se taaih Tin-Hungh camv nyei. Ninh mv gorngv hnyouv haaix ndo fai gorngv hnyouv haaix waac oc. Ninh gorngv, zinh ninh gorngv nyei waac naaic, yie hiuv duqv gorngv, Ziouv, yie hiuv duqv gorngv meih haih zoux, meih haih zorc naaiv deix jauv nyei. Yie hiuv duqv gorngv meih naaic nernh haic nyei Tin-Hungh. Yie sienx gorngv meih maaih qaqv, meih maaih banh zeic haih zorc duqv nyei, meih haih tiuv duqv nyei. Mv baac meih zoux hnyungv maiv zoux yietc nyungc haaix nyungc. Yie mangc hnangv jangx meih gengh mv care taux yie fai meih mv guaan hnyouv taux yie mbuo. Hnangv nor ninh gorngv, Ziouv aac, yie oix zuqc heuc jienv tov meih ndongc haaix lauh meih cingx muangx. Yiem Haa^mbaa^kukc nyei maengc naaic, yie mbuox mbuo gorngv, ninh se benx Yiutai Mienh. Ninh se zieqv duqv Ging-Sou. Yiutai Mienh naaic nor doqc nor, nor doqc wuov Singx Nzung Sou, Sorm naaic heuc Singx Nzung Sou wuov. Singx Nzung Sou naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv maaih ziex dauh yiem naaic dorh ninh mbuo nyei buangh zuqc nyei jauv fai buangh hnyouv mun nyei jauv dorh mienh daux gaux bun Tin-Hungh. Liuz bun ninh zieqv duqv gorngv ninh haih dorh deix jauv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac muangx ninh mbuo, Tin-Hungh yaac dau ninh mbuo, Tin-Hungh yaac dau bun ninh mbuo dauh dauh duqv nzengc oc. Yiem naaic nor zieqv duqv naaic. Hnangv nor ninh zieqv duqv yiemc Ging-Sou nor ninh dorh deix daaih. Ninh mv zeiz gorngv dorh yietc nzunc fai eix nzunc daaih buatc caux Tin-Hungh jiu tong, mv baac ninh dorh daaih camv nzunc aqv. Mv baac mv haiz Tin-Hungh dau. Nzunc baav bun mbuo dauh dauh mienh haiz la'nyauv fai haih aqc bun mbuo naaic weic zuqc wuov mbuo gorngv waac caux ganh dauh, mv baac hnangv jangx nor mv muangx mbuo, hnangv jangx nor mv haiz mbuo nor, nor daaih zoux ninh mbuo nyei hnangv nor, hnangv jangx mv haiz nor, naaic zoux aqc nyei, janx gorngv frustrating ninh bun mbuo nor. Ih zanc naaiv bun Haa^mbaa^kukc nor daaih hnangv benx hnangv norm qangx nor benx frustrate haic bun ninh, weic zuqc ninh se benx Yiutai Mienh, ninh hiuv duqv Ging-Sou, ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh horpc zuqc dau mv baac dau. Ninh nyei daux gaux waac mv zeiz gorngv daux gaux weic ninh ganh fai ninh oix Tin-Hungh dau naaic, mv zeiz gorngv dau weic zuqc ninh qiemx zuqc nyei jauv. Mv zeiz gorngv ninh oix tov Tin-Hungh bun ninh butv zoih fai bun nyaanh ninh fai bun ninh yiem gorn-nongx fai. Ninh daux gaux nyei waac se benx dongh wuov yiem zuqc ninh wuov deic-bung baeqc fingx mienh buatc zoux waaic kouv. Ninh daux gaux se oix ninh mbuo, oix Tin-Hungh bieqc mingh tiuv deix deix mienh, zorc deix deix jauv, mv baac mv buatc tiuv. Meih mbuo haiz jiex joux waac nyei fai? Ninh gorngv daux gaux se haih tiuv duqv nyungc-nyungc. Janx gorngv joux waac prayer changes things. Meih mbuo haiz naaic nyei. Mv baac yie nyei waac naaic bun meih mbuo se gorngv, nyungc mbuo zoux hnyungv, da'faanh daux gaux, mbuo daux gaux liuz, mv maaih nyungc hnyungv nyungc tiuv ni, mbuo zuqc zoux hnyungv. Joux waac gorngv daux gaux haih tiuv duqv nyungc-nyungc, mv baac mbuo daux gaux liuz mv maaih nyungc-nyungc tiuv nor, mbuo zuqc zoux hnyungv. Nyei waac naaic bun mbuo hnangv nor. Yiem naaiv deic-bung maaih ziex norm jiu-baang, ninh mbuo njaaux fai maaih horqc njaaux mienh taux daux gaux nyei jauv. Sienx Yesu mienh ninh mbuo mingh laanh maaiz duqv ziex nyungc sou daaih doqc taux daux gaux nyei jauv, njaaux mbuo hnangv nor daux gaux, njaaux mbuo hnangv nor haih caux Tin-Hungh jiu tong, bun mbuo haih daux gaux bun naaiv lungh ndiev mienh haih tiuv yienc hnangv nor. Maaih ziex nyungc njaaux nyei, mv baac nduqc nyungc nor fiev daaih taux nor mv gorngv taux gorngv, njaaux taux gorngv nyungc Tin-Hungh mv dau mbuo, mbuo zuqc zoux hnyungv. Mv maaih haaix dauh njaaux taux mbuo yiem norm jauv nor oc. Hnangv nor Haa^mbaa^kukc cingx daaih maaih joux waac gorngv, Ziouv aac, yie oix zuqc heuc jienv tov meih ndongc haaix lauh meih cingx daaih muangx yie oc. Hnangv mbuo dauh dauh hnamv daaih nor, nzunc baav mbuo mv baac hnangv Haa^mbaa^kukc nor, mbuo daux gaux ziex nzunc, daux gaux lauh aqv. Mv baac zoux hnyungv Ziouv aac, meih mv dau yie, meih mv haiz yie. Nzunc baav mbuo daux gaux, Ziouv aac, yie tov meih tengx yie. Yie tov meih tengx nyei muoz-doic zorc norm baengc. Yie tov meih zoux wuov, yie tov meih zoux naaiv, yie tov meih tiuv wuov dauh mienh nyei hnyouv liuz nor haih daaih zipv meih. Mv baac Tin-Hungh, mbuo mv haiz Tin-Hungh dau. Mbuo mangc naaiv lungh ndiev nzunc baav mbuo buatc maaih ziex nyungc mv maaih baengh fim nyei jauv. Liuz mbuo hnangv Haa^mbaa^kukc nor daux gaux, Ziouv aac, yie tov meih zorc deix nyei jauv, bun baengh fim cuotv daaih mangc gaax. Mv baac mbuo buatc mv maaih hnyouv tiuv. Liuz mbuo nyei daux gaux daaih hnangv Haa^mbaa^kukc nor fih hnangv nyei. Ziouv aac, yie oix zuqc longc, yie oix zuqc haiz jienv tov meih ndongc haaix lauh meih cingx daaih muangx yie. Liuz ninh daux gaux joux waac liuz, Tin-Hungh nqa'haav dau ninh. Yiem da'hmz yiemc wuov Tin-Hungh hnangv nor dau ninh oc. Tin-Hungh nor dau ninh. Ninh gorngv se mangc gaax naaiv lungh ndiev mienh naaiv, nations naaiv benx naaiv oc. Ninh gorngv mangc taux naaiv lungh ndiev, meih mangc liuz, Ninh gorngv se mangc liuz, bun meih zieqv duqv gorngv yie oix zoux nyungc yiem meih nyei maengc naaiv. Meih mangc liuz, ganh dauh mbuox meih, meih yietc nzienx mv sienx fai mv sienx taux naaiv deix jauv naaiv nor oc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh gorngv se, meih tov deix jauv gorngv meih mbuo deic-bung mienh naaiv ziex dauh nor, mv maaih wuov injustice naaic, mv maaih wuov baengh fim nyei jauv. Ninh gorngv maaih norm hnoi dorh daaih dingc mv deix mienh nyei zuiz weic zuqc ninh mv muangx. Ninh mv zeiz gorngv hnangv nor gorngv, mv baac ninh gorngv maaih norm hnoi ninh oix dorh Babylonian deic-bung daaih dingc ninh mbuo zuiz, weic zuqc ninh mv muangx. Yie dorh norm deic-bung daaih zorqv ninh mbuo zuiz, yie nungc mv deix mienh daaih zorqv ninh mbuo zuiz. Hnangv jang yie gorngv nzunc baav mbuo daux gaux liuz tov Tin-Hungh liuz, mv baac Tin-Hungh dau mbuo nziex mbuo mv haih zipv duqv. Ih zanc naaiv bun Haa^mbaa^gukc naaiv aqc haic bun ninh zipv, weic zuqc dauh dauh mienh yiem naaiv qangx naaiv zieqv duqv Mbaa^mbi^lon mienh haaix nyungc mienh oc, ninh mbuo naaic benx doqc nyei mienh, ciouv jiex nyei mienh. Oix bun nyungc zeiv mbuo mangc maah, ninh mbuo haaix ciouv haaix doqc. Mienh ga'hlen caux ninh mbuo yiem naaic, ninh mbuo oix haaix norm deic-bung nor, ninh nungc nor, ninh mingh zorqv nyei aqv, ninh mingh mborqv zorqv nyei aqv. Zorqv ninh mbuo zoux nouh nzengc. Liuz oix nungc buatc haaix nyungc nor nungc nor zorqv nzengc. Ninh mbuo mborqv hingh ninh mbuo hungh diex naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix nungc nor, oix zoux doqc ninh mbuo nor, zorqv hungh diex ken zorqv m'zing borqv baqv maengh nzengc liuz, nzunc baav janx gorngv ninh zungv yie doqc nor, gorngv janx zungv zorqv wuov hekv naaic benx hnangv ga'naaiv kuangx naaic, kuangx jienv haaix baac baeng jienv dorh jienv nor mingh, ninh mbuo hungh ninh mbuo nor zoux. Baeqc fingx mv muangx waac, mienh nyei wuov mv muangx waac, ninh benx ninh mbuo mborqv ndortv lorqc mv muangx waac, ninh mbuo dorh wuov mienh nyei nqorngv-kuqv mingh guangc jienv deic-bung, mbu'ndongx bun ninh mbuo buatc, bun ninh mbuo jangx jienv gorngv, meih mbuo mv muangx yie mbuo nor, yie mbuo hnangv nor zoux bun meih mbuo. Dongh nyungc mienh naaiv, ndongc naaiv doqc naaiv hnangv nor naaiv, Tin-Hungh nungc nyungc mienh daaih zorqv ninh zuiz. Bun Haa^mbaa^kukc nor ninh gengh mv buangv hnyouv yaac ninh gengh haiz, Ziouv aac, yie hiuv duqv gorngv yie mbuo mienh naaiv gengh waaic haic, yie hiuv duqv yie mienh naaiv mv maaih baengh fim, mv baac meih aengx nungc mienh gorx waaic daaih zorqv yie mbuo zuiz naaic, naaic gengh bun yie haiz zipv mv duqv. Ninh hnyouv hnangv nor. Meih mbuo haiz hnangv nor yaac nzunc baav meih mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, tov liuz ziex nzunc nyei mv baac Tin-Hungh dau daaih haiz ganh nyungc nyei, mv haiz gorngv meih mbuo oix nyei. Meih mbuo hnangv haaix nor hnamv? Meih mbuo hnamv gorngv, Aav, naaiv mbuo nyei Tin-Hungh gengh benx yietc dauh mienh mv fih ndongc, yie mv oix gan ninh, yie mv oix muangx ninh aqv, yie mv oix buoqc zaangc ninh aqv. Fai meih mbuo oix hnangv Haa^mbaa^kukc nor, gorngv, Yie oix zuqc muangx meih, yie zuqc gan meih oc. Hnangv yie gorngv jiez gorn wuov, yiem Haa^mbaa^kukc da'nyeic zaang da'yietv yiemc wuov, ninh ndongc haaix mv bieqc hnyouv Tin-Hungh mv baac da'nyeic zaang da'yietv yiemc ninh gorngv se, Yie souv jienv naaiv laatc gaengh zuov jienv mangc meih, mangc gaax meih hnangv nor zoux taux naaiv. Yie oix zuqc hiuv duqv gorngv meih hnangv nor dau taux nyei waac naaic wuov, nyei la'ngopv nyei waac wuov nor. Ih zanc naaiv bun mbuo dauh dauh mienh oix zuqc zieqv duqv gorngv Haa^mbaa^kukc gorngv waac nyei naaiv jienv nyei bun mbuo dauh dauh mienh. Nzunc baav mbuo daux gaux tov liuz mbuo mv duqv Tin-Hungh dau hnangv mbuo oix nyei jauv, mbuo zuqc hnangv Haa^mbaa^kukc nor, mbuo zuqc zuov mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor zoux. Zuov taux dorng mingh cingx daaih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh hnangv nor zoux oc. Zuov se benx yietc norm qangx bun mbuo zieqv duqv gorngv naaic, naaiv gengh jienv nyei bun mbuo. Mbuo maaih sienx fim naaic mbuo zuqc maaih zuov. Mbuo nyei sienx fim mv maaih zuov nor naaic mbuo mv maaih hnangv nor, mbuo zuqc maaih zuov caux maaih noic wuov oc. Maaih nzunc baav mienh gorngv mbuox mbuo gorngv se, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih nungc sienx fim duqv, sienx fim ganh gaux aqv. Mbuo sienx, da'faanh mbuo maaih sienx fim nor yietc zungv naaic haih gorngv all right naaic haih benx zaqc haih nongx bun mbuo nor. Gorngv mbuo maaih sienx fim nor yietc zungv mbuo buangh zuqc nyei jauv naaic haih zorc duqv nyei naaic, mbuo gorngv nor. Yie mbuox mbuo gorngv sienx fim naaic mv zeiz gorngv benx yietc norm ga'naaiv nungc mbuo haih nungc daaih goiv Tin-Hungh nyei hnyouv fai. Zien sienx fim naaic mv zeiz gorngv mbuo nungc daaih goiv Tin-Hungh nyei hnyouv, mv baac zien sienx fim naaic mbuo laengz zipv haaix nyungc Tin-Hungh bun mbuo duqv wuov naaic benx zien sienx fim. Mv zeiz gorngv sienx fim naaic mbuo nungc daaih haih tiuv fai goiv Tin-Hungh nyei hnyouv, mv baac zien sienx fim naaic yiem mbuo haih zipv duqv Tin-Hungh bun mbuo nyei haaix nyungc wuov oc. Yiem da'faam zaang wuov Haa^mbaa^kukc nyei waac nor gorngv, Tin-Hungh nor gorngv bun Haa^mbaa^kukc gorngv ninh gorngv se, mv gaengh taux ziangh hoc nyei waac bun meih daaih biu cuotv daaih oc. Mv baac maaih norm hnoi mv deix gengh daaih cuotv aqv. Mv deix waac yie gorngv mbuox meih naaiv gengh daaih cuotv benx zien. Nziex mangc daaih haih maaih ziangh hoc lauh nyei, mv baac meih zuqc maaih noic caux zuov, zuov nor. Mv deix i joux waac naaiv aqc haic bun mbuo dauh dauh mienh zipv, maaih noic caux zuov, zien nyei aqv. Faix nyei ziangh hoc mbuo doqc horqc dorngh wuov, aqc nyei, yiem horqc dorngh wuov aqc nyei. Oix cuotv siepv gorx, doqc horqc dorngh siepv oix cuotv dangh mv oix mienh doqc sou aqv. Mv baac mv zeiz mbuo zuqc maaih noic zuov, mbuo se doqc doqc ziangx. Mbuo domh mienh heuc mbuo maaih noic caux zuov, mbuo haiz ga'qiex ga'beqv ga'camv oc, weic zuqc deix i joux waac. Mbuo benx domh mienh yaac aqc nyei, maaih noic caux zuov naaic aqc nyei oc. Meih mbuo ziex dauh mangc gaax zanc mbuo yiem nyungc deic-bung nor, haaix nyungc naaic mbuo oix siepv nyei. Mbuo mingh laanh aqv hanc nor gorngv fast food, mbuo zueiz jienv janx dorh haaix siepv yaac mv siepv gaux bun mbuo, zeiz nyei. Mbuo mingh bieqc cie gorngv mbuo mingh mienh nyei biauv nor oc, mingh haiz cie zaeqv deix dien nor, mbuo gorngv mbuo horpc zuqc taux wuov nyei, mbuo gengh mv maaih noic zuov. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox Haa^mbaa^gukc gorngv meih zuqc maaih noic zuov. Zuov naaic nzunc baav naaic gengh la'nyauv bun mbuo dauh dauh mienh nyei. Mv baac Tin-Hungh mbuox mbuo dauh dauh mienh gorngv ninh nyei ziangh hoc naaic mv zeiz mbuo nyei ziangh hoc, mbuo zuqc zieqv duqv naaic, mbuo zuqc maaih noic zuov taux ninh. Nzunc baav mbuo daux gaux gorngv, Ziouv aah! Yie maaih zuqc mun, yie maaih zuqc ziex nyungc kouv nyei, yie oix meih tengx yie buangh yie, zorc yie, yiem naaiv deix 5 นาที naaiv fai? Ziouv aah! Yie caux yie zoux gong nyei gong la'nyauv haic, yie oix meih tengx yie zorc naaiv jauv siepv-siepv deix liuz haih duqv sung. Mv baac Tin-Hungh mv deix nyei ziangh hoc naaic mv zeiz mbuo ziangh hoc, mbuo zuqc zieqv duqv naaic oc. Yie mbuo jangx taux gorngv zanc-zanc mbuo beqv taux Tin-Hungh fai mbuo hnamv taux hnyouv beqv yiem Tin-Hungh nyei jauv nor, mbuo zuqc jangx taux wuov I^yipv mienh, wuov Yiutai mienh yiem I^yipv wuov oc. Yiem wuov Exodus wuov, Cuotv I^yipv 3 zaang 9 yiemc wuov, 9 yiemc wuov, Tin-Hungh nor gorngv mbuox Mose ninh gorngv se, Ih zanc yie haiz I^saa^laa^en Mienh nyei qiex taux yie nyei m'normh aqv. Yie buatc ninh mbuo zuqc I^yipv Mienh hoc zuqc kouv haic nor. Yiem mv yiemc Ging-Sou mbuo buatc ninh Tin-Hungh gorngv se, Yie haiz taux nor daux gaux waac aqv. Mv baac yie mbuox zieqv duqv gorngv Tin-Hungh gorngv joux waac naaiv, meih mbuo zuqc zieqv duqv gorngv yiem norm qangx naaiv, nzunc baav meih mbuo hnamv daaih, Ov, naaiv nongx haic, Tin-Hungh gengh haiz nor waac aqv nor. Mv baac mbuo zuqc zieqv duqv gorngv deix mienh naaic, nor zuqc zoux nouh 400 hnyangx, yiem wuov nouh nyei qangx 400 hnyangx cingx daaih Tin-Hungh gorngv deix waac bun ninh mbuo. Jangx jienv gorngv Tin-Hungh ziangh hoc zeiz mbuo nyei. Meih mbuo haaix dauh maaih 400 hnyangx zuov, 400 hnyangx bun zuov Tin-Hungh nyei fai? Mv baac mbuo mv maaih, mv baac mbuo zuqc zuov, zuqc muangx Tin-Hungh hnangv nor gorngv oc. Nzunc baav mbuo mangc Ging-Sou mangc deix dien nor mbuo gorngv, Ov, Tin-Hungh haiz nor waac gengh nongx haic, nziex ninh haiz mbuo siepv nyei. Mv baac mbuo mangc ndo deix nor, nor zuqc zuov 400 hnyangx, nor daux gaux 400 hnyangx Tin-Hungh cingx daaih dau nor waac oc. Gengh jienv nyei mbuo dauh jangx duqv gorngv, nzunc baav mbuo gorngv Tin-Hungh naaic donx haic, ninh mv dau mbuo ziangh waac siepv. Mv baac yie mbuox mbuo dauh dauh mienh gorngv, Tin-Hungh ninh donx, mv baac ninh daaih ninh nyei ziangh hoc naaic horpc ninh nyei, horpc ninh nyei qangx nyei. Janx nyei waac naaic gorngv, He always take care of everything at just the right time. Horpc nyei ziangh hoc hnangv nor wuov oc. Hnangv nor Tin-Hungh gorngv mbuox Haa^mbaa^gukc daux gaux ninh gorngv, Yie bieqc hnyouv taux meih guaix taux nyei jauv, taux mv deix Mbaa^mbi^lon nyei mienh naaiv nor doqc haic, yie bieqc hnyouv taux naaic nyei. Mv baac maaih norm hnoi yie youc dingc nor zuiz caux jienv. Ih zanc yie nungc ninh mbuo zorqv wuov Yudaa nyei zuiz, mv baac maaih norm hnoi yie zorqv ninh mbuo zuiz. Mv zeiz ih hnoi, mv zeiz njang hnoi, mv baac maaih norm hnoi meih zuqc maaih noic caux zuov cingx daaih haih buatc nor. Ninh jaa gorngv, maaih norm hnoi gengh biux cuotv aqv, gengh benx ziec cuotv aqv. Meih mbuo mangc wuov 3 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo mangc taux naaiv naaic, Ging-Sou mbuo mangc yietc zungv mangc gouv nyei jauv naaiv taux naaiv naaic, Mbaa^mbi^lon, ninh mbuo se gengh mborqv, maaih norm hnoi ninh gengh mborqv wuov deic-bung, Yudaa deic-bung mbaang nyei oc. Mv baac setv mueiz daaih nqa'haav hingv Tin-Hungh gengh zorqv Mbaa^mbi^lon nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo yaac waaic, ninh mbuo mietc nzengc nyei. Bun mbuo zieqv duqv gorngv maaih norm hnoi Tin-Hungh haih zoux yietc zungv jauv nyei, jauv ngau nyei, ngau nyei jauv zaqc. Mv baac ninh mv zoux yiem mbuo nyei ziangh hoc, yiem ninh nyei ziangh hoc mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Liuz mbuo mangc taux buatc mv yiemc Ging-Sou wuov da'feix wuov ninh yiem naaic wuov ninh gorngv taux wuov deix mv yiemc Ging-Sou naaiv daaih yiem Romaa Ging-Sou yie gorngv taux, Galatians fai Hebrew Ging-Sou yie gorngv taux nyei gorngv, caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, weic ninh sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Janx waac naaiv, mienh waac naaiv yie doqc naaiv nangh bieqc hnyouv, ndongc janx waac ndo, janx waac naaiv gorngv, The righteous shall live by faith. The righteous shall live by faith. Haaix dauh corc horpc hnyouv Tin-Hungh nor, ninh horpc zuqc bangc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh. Haaix dauh zoux waaic, zoux mv benx nor, maaih norm hnoi Tin-Hungh zorqv ninh mbuo zuiz, maaih norm hnoi Tin-Hungh haih mietc ninh mbuo oc. Mv baac dongh caux horpc Tin-Hungh, yiem caux Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo caux Tin-Hungh yangh se nongc sienx fim yangh oc. Yiem naaiv mingh mv doqc, mbuo mangc yiem da'nyeic zaang mingh wuov doqc naaic, Tin-Hungh dingc zuiz bun Mbaa^mbi^lon mienh, Mbaa^mbi^lon fingx wuov mienh oc. Gorngv mbuo maaih qangx da'nqaang mingh mangc duqv nyei, mv baac yiem Ging-Sou naaiv nor, yiem da'nyeic zaang Haa^mbaa^kukc naaiv da'nyeic zaang mingh wuov doqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Ninh gorngv maaih norm hnoi ninh zorqv ninh mbuo zuiz. Ninh dingc baac naaiv mv baac mbuo mangc da'nqaang mbuo mangc naaiv, ninh gorngv baac mv baac 70 hnyangx faaux maengx liuz Tin-Hungh daaih zorqv ninh mbuo zuiz. Yiem 70 hnyangx doqc naaic, mbu'ndongx naaic, mv gaengh taux naaic Tin-Hungh dingc liuz mv baac mv deix mienh daaih yiem ninh mbuo nyei zoux, ninh mbuo zoux waaic zoux hoic ziex dauh mienh, zoux doqc bun ziex dauh mienh, mv baac Tin-Hungh daaih bun ninh yiem jienv taux ninh ziangh hoc 70 hnyangx wuov Tin-Hungh zorqv ninh mbuo zuiz. Bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo dauh dauh mienh naaiv ih jaax hnoi mbuo mangc ni, mbuo buatc mienh waaic mienh zanc-zanc buatc ninh mbuo yiem longx nyei mv maaih hnyouv benx hnyouv bun ninh mbuo, ninh mbuo zoux hoic zoux doqc bun mienh, buatc mv maaih baengh fim nyei aqv. Mbuo zuqc zoux hnyungv. Mbuo zuqc jangx taux naaiv joux waac naaiv, The righteous shall live by faith. Caux Tin-Hungh horpc nyei mienh, ninh mbuo horpc zuqc yangh nongc sienx fim yangh oc. Yie ganh nyei hnamv hnangv nor, faan deix nyei oix hnangv nor ga'yaac oc. Nyungc mbuo daux gaux ziex nzunc heuc Tin-Hungh tengx mbuo, liuz Tin-Hungh mv dau ni, mbuo hnangv haaix nor yiem? Mbuo zuqc yiem hnangv nor, The righteous shall live by faith. Caux Tin-Hungh horpc nyei mienh zuqc yangh nongc sienx fim yangh gan Tin-Hungh. Mbuo buatc ziex nyungc mv benx, ziex nyungc waaic yiem naaiv lungh ndiev. Mv baac mbuo zuqc jangx taux gorngv, mbuo nyei Tin-Hungh se benx yietc dauh hungh, yiem ninh nyei gu'nguaaic mangc njiec mbuo yietc zungv. Weic zuqc haaix nyungc ndongc haaix waaic baac maaih norm hnoi Tin-Hungh haih zorc, haih dingc ninh mbuo zuiz. Mbuo mv zuqc mangc taux deix jauv, kungx hnamv taux norm dorngx hnangv. Mbuo nyei buonc aqv, mbuo zuqc zoux hnangv naaiv gorngv, The righteous shall live by faith. Faith joux waac naaic sienx fim naaic oc, se benx mbuo oix zuqc wuov sienx hnyouv Tin-Hungh oc. Gorngv faith is trusting that God knows what He's doing. Sienx fim, mbuo nungc sienx fim se mbuo bungx laangc Tin-Hungh. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh naaic ninh gauh hiuv mbuo, ninh zoux gauh longx bun mbuo oc. Sienx fim se mbuo bungx laangc bun Tin-Hungh, liuz ninh oix gauh longx bun mbuo dauh dauh mienh. Mbuo hnamv taux nyei jauv naaic ninh oix gauh longx jiex naaic bun mbuo dauh dauh mienh oc. Sienx fim yiem Tin-Hungh se bun mbuo dauh dauh oix zuqc hiuv duqv zuov benx yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mv zeiz mbuo nyei ziangh hoc. Sienx fim nyei ziangh hoc, sienx fim se mbuo zuqc bungx laangc bun mbuo Tin-Hungh gorngv yiem naaiv lungh ndiev haaix waaic baac, Tin-Hungh se benx wuov dauh wuov haih siou duqv, ninh benx in control joux waac naaic yie la'kuqv nyei, mv baac ninh Tin-Hungh se benx yietc dauh mienh haih in control naaiv deix jauv nor. Liuz bun mbuo mangc taux Haa^mbaa^kukc nyei waac naaiv nor, mbuo hnamv yietc zungv naaiv mangc daaih naaiv, ninh buangh zuqc ninh nziex zipv mv duqv mv baac weic zuqc benx control joux waac naaic, weic zuqc gorngv hnangv ninh gorngv, ninh mangc daaih gorngv wuov Tin-Hungh mv zoux deix jauv naaiv weic zuqc Tin-Hungh mv zeiz wuov dauh haih gunv duqv yietc zungv mienh. Control se benx hnangv gunv nor, Tin-Hungh mv haih gunv duqv yietc zungv mienh, bun Yiutai mienh ganh zoux hnyouv duqv, deix mienh ganh gunv wuov ganh. Ninh nyei hnamv hnangv nor, yie mangc daaih nor hnangv nor. Liuz gorngv ninh longc Mbaa^mbi^lon mienh deic-bung daaih mborqv wuov Yiutai mienh, wuov mborqv Yudaa naaiv, naaic Tin-Hungh mv zeiz benx wuov gunv wuov dauh. Mbaa^mbi^lon wuov deix mienh naaiv benx gunv wuov dauh. Ninh nyei hnamv hnangv nor. Nor ninh gorngv Tin-Hungh mv zeiz benx wuov dauh wuov in control fai nor oc. Mv baac bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo Tin-Hungh gunv yietc zungv, ninh yiem control. Hnangv mbuo buatc nqa'haav deix i buo hnyangx naaiv maaih baengc cuotv hlo daaih, ziex dauh mienh nzauh gorngv nor mv hiuv duqv gorngv hnangv nor haih yiem fai, nor zuqc zuqc simv doic maaih ziex nyungc nyei wuov. Mv baac ih zanc mbuo mangc da'nqaang, ih zanc baengc se saa deix mv maaih camv aqv. Mv baac mbuo zieqv duqv gorngv ndongc haaix baac mbuo nyei Ziouv gunv duqv nzengc, ninh benx wuov dauh in control wuov. Naaiv lungh ndiev ih zanc mbuo mangc gaax ndongc haaix waaic oc. Dongh wuov m'jangc dorn caux m'jangc dorn nyei sic naaic faaux, m'sieqv dorn caux sieqv dorn nyei sic naaic faaux hiaangx jienv mingh camv gorx. Ih zanc naaic haaix ndau yaac buatc buangv nzengc. Mv baac mbuo mv dungx bungx m'zing mangc naaic gorx camv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Tin-Hungh maaih norm hnoi zorqv nor zuiz gunv duqv nzengc yietc zungv. Mbuo zuqc mangc taux naaic. Mbuo nyei nyungc-nyungc, mbuo nyei mangc se mbuo zuqc hnangv Tin-Hungh Ging-Sou njaaux mbuo. Hnangv Janx gorngv joux wuov joux waac, The righteous shall live by faith. Zeiz nyei aqv. Mbuo dongh caux Tin-Hungh horpc hnyouv wuov deix wuov, mbuo zuqc yangh jauv naaiv, yangh longc sienx fim yangh. Liuz bun mbuo taux nqa'haav laai wuov da'faam wuov kang wuov, Haa^mbaa^gukc gorngv cuotv joux waac naaiv bun mbuo haih nungc zuotc duqv oc. Yiem da'faam zaang 17 yiemc wuov ninh gorngv, Maiv gunv ngongh nyorx, ndiangx maiv nqoi biangh, a'ngunc hmei maiv ziangh biouv, ga'langh biouv yaac maiv ziangh, lingh ndeic maiv cuotv zuangx ga'naaiv, ba'gi yungh laanh maiv maaih ba'gi yungh, ngongh laanh maiv maaih ngongh, yie corc oix kaux, yie oix zuqc oix cuotv, yie zuqc oix caux Ziouv nyei, yie zuqc oix kaux Ziouv nyei njoux, njien-youh. Yie zuqc oix kaux Ziouv nyei njien-youh, yie oix kaux Ziouv, yie njien-youh weic nor duqv Tin-Hungh orn-lorqc. Soi, mv deix waac naaiv gengh benx nongx haic bun mbuo zieqv duqv naaiv oc. Ninh gorngv deix waac naaiv, zoux hnyungv ninh gorngv cuotv deix waac naaiv, hnangv nor gorngv, nongc deix waac nor gorngv oc, mbuo zuqc mangc taux loz-hnoi Yiutai Mienh naaic se benx wuov zuangx ga'naaiv nyei mienh. Gorngv ninh mv maaih mv deix ga'naaiv, ninh mv maaih yietc nyungc haaix nyungc aqv. Mbuo dauh dauh mienh ni hnangv meih mbuo ih hnoi njang hnoi meih mbuo ndortv gong fai maaih deix baav mbuo lunx baan nor mbuo zoux gong naaic mbuo maaih wuov, meih maaih deix baav mbuo maaiz janx gorngv heuc stock fai meih mbuo maaih 401(k) fai mbuo maaih ziex nyungc meih mbuo mbenc taux. Hnangv nor yietc zungv ndortv nzengc, mv maaih mbuo mv maaih nyungc ga'naaiv ni, yietc nyungc mv maaih nor, meih mbuo se haih caux duqv Tin-Hungh nyei fai? Meih mbuo se haih bangc Tin-Hungh nyei fai? Gorngv meih mbuo yietc zungv ndortv nzengc oc. Hnangv meih mbuo gorngv nziex maaih norm hnoi, ndie-sai gorngv, O, mv haih zorc meih baengc aqv, meih mv lauh ndortv aqv. Meih se haih kaux duqv Tin-Hungh nyei fai? Hnangv nziex meih haiz fienx gorngv, O, meih gorngv waac mienh fai meih nyei nqox fai auv gorngv, ndie-sai gorngv ninh ndortv aqv, ninh mbuo mv haih zorc ninh aqv. Meih mbuo se haih kaux duqv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo zuqc hnangv Haa^mbaa^kukc nor hnamv, mv gunv yietc zungv ndortv nzengc oc, mv gunv maaih yietc nyungc nyungc mv maaih, mv gunv ngongh nyorx biouv, ndiangx mv nqoi biangh hnangv ninh gorngv nor, mv gunv a'ngunc hmei maiv ziangh biouv, maiv gunv wuov nqa'langh biouv yaac maiv ziangh oc. Yietc zungv naaic mbuo buatc naaic, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se benx wuov yietc zungv cuotv daaih mv baac mbuo zuqc sienx kaux mbuo Tin-Hungh. Haaix nyungc naaic haih ndortv nzengc mv baac mbuo nyei waac naaic zuqc nongc hnangv Haa^mbaa^kukc gorngv nor. Hnangv yie gorngv nor, yiem jiez gorn Haa^mbaa^kukc dorh daaih nyei waac ninh dorh la'ngopv, ninh dorh ziex nyungc daaih gorngv mbuox Tin-Hungh oc. Liuz Tin-Hungh dau daaih ninh yaac mv oix, yaac mv horpc. Mv baac yiem da'faam yiemc naaiv mv maaih yietc nyungc hnyouv tiuv. Ninh mangc haaix nyungc yaac fih hnangv nyei, mv maaih yietc nyungc hnyouv tiuv bun ninh. Mv baac ninh zieqv duqv liuz ninh bungx hnyouv bun Tin-Hungh. Ninh gorngv, Yie ndortv nzengc yietc zungv, yietc zungv mv maaih aqv, yietc nyungc hnyouv yie mv maaih aqv. Yie mv maaih nyungc hnyouv, mv baac yie se haih sienx taux meih. Hnangv janx gorngv caux horpc Tin-Hungh nyei mienh, nor se nongc sienx fim yangh caux ninh. Mbuo caux horpc Tin-Mienh, the righteous shall live by faith. Hnangv mbuo yiem caux horpc Tin-Hungh nyei qangx nor, mbuo mv bangc yietc zungv nyei ga'naaiv. Haaix nyungc ndortv mbuo, mbuo yaac mv ndortv hnyouv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Tin-Hungh dorh mbuo, goux mbuo. Zeiz nyei fai? Ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac se mbuoqc naaiv, yie mbuox mbuo gorngv, mbuo mv duqv hnyouv naaiv camv naaiv jangx jienv gorngv, the righteous shall live by faith. Mbuo caux horpc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yangh gan ninh, mbuo zuqc nongc sienx fim yangh nyei jauv yiem naaiv mingh wuov ndaangc. Mv dungx bun haaix nyungc daaih zoux hoic mbuo fai zoux haeqv mbuo liuz mbuo dien naaic la'kuqv. Meih hiuv nyei maaih deix mienh naaic nor sienx Tin-Hungh nor sienx taux gorngv wuov, buangh longx nyei jauv hnangv. Ziouv aac, yie fu-sux meih, yie taaih meih, da'faanh meih goux yie, da'faanh meih bun yie maaih gaux nyanc maaih hopv, da'faanh meih zorc yie, da'faanh yie mv maaih baengc naaiv yie sienx kaux meih. Mv baac yietv buangh zuqc kouv nyei jauv naaiv, yie mv oix buangh, yie mv oix caux meih aqv, yie lorz ganh nyungc. Maaih dauh baav mienh naaic, ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh lauh aqv, mv baac yietv buangh zuqc kouv jiex ndaangc, ninh da'nqaang mingh yangh loz-jauv oc, ninh mingh heuc taux, O, nziex Tin-Hungh tengx duqv yie, yie zuqc da'nqaang mingh mangc dongh yie haih zoux yie hiuv duqv wuov. Nziex aengx da'nqaang mingh zoux mienv zoux hnyouv. Maaih deix mienh naaic ninh gengh haih da'nqaang zoux hnangv nor nyei. Mv baac yie mbuox meih mbuo gorngv meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc souv wuonv, oix zuqc jangx jienv joux waac naaiv, The righteous shall live by faith. Caux horpc nyei Tin-Hungh mienh oix zuqc yangh caux ninh longc sienx fim yangh. Mv zeiz longc mbuo ganh nyei hnamv cuotv fai mbuo ganh nyei buatc, mbuo ganh nyei experience longc oc. Mv baac mbuo zuqc sienx fim longc wuov, the righteous shall live by faith, se ninh nyei, gan ninh nyei wuov, horpc caux wuov sienx fim wuov oc. Again, ih ndorm nyei Ging-Sou se mbuoqc naaiv nor, yie tov Tin-Hungh beu mbuo dauh dauh liuz, yie guon mbuoqc naaiv nor.